All India Radio Kohima Station ga dana pu sanjang lamtan kuga in kujin sau butu yoko kangda ngalang venyu ai asinla shangla kongyu ngalang hodik veda. Prime Minister Narendra Modi hoibu government ibu tikka bu pejan ko pandola kambu tuyu bu kula hoba infrastructure mai bu tangkula shanga ki doko lakoi. Mokokchung Deputy Commissioner Shashank Pratap Singh ai National Highway sau ando ni Mokokchung Tuensang lama Dikhu Bailey Bridge jagai. Hoba Nagaland School Education ai State Level Teachers Award 2022 shanga lanyu lambau shongai bu nyan ngeklat kai. Shanga sha pungalang pai kambu veda. Prime Minister Narendra Modi hoibu government ibu tikka bo pejan ko pukmat pandola kambu tuyu bu kula hoba infrastructure mai bu tangkula shanga ki doko lagoi. Met Cochin International Airport a lasabu paya nokneu meeting lebu Prime Minister Kerala machong shanga Union Government e kambulai bu shong langai. Awai lau bu Azadi Ka Amrit Kaal jia kaunik to India kaman ko habu yang bu sungbala machong ai kamla laila kamda. Prime Minister lau bu Union Government e district vegua medical college jebang je ipula bu ko shanga kamda laida ko dango Kerala ka bu madau shongai tui bu yang hapla bu. Deputy Commissioner Mokokchung Shashank Pratap Singh ai met National Highway sau ando ni kilometer andik ni Mokokchung ka Tuensang lam Dikhu Bailey Bridge saman jagai. Team officials a Sauda Sambabu Assam Rifles ka bu Commandant, Mokokchung ka bu Songdak hoba Police, hoba Longsa Sang ka bu Council member shong yuan ki. Team ai paiyan jabu paya, henyu hau akibu dango, henyu ka kainong hanbu hoba passenger kanbu kainong ong pai dila, hoba paisle kanbu kainong yangbu shong ko, Longmisa Sang Mokokchung ai ka, Tongar Sang Tuensang sau ko, lubu heslam alam le shong ko, paila ngedigai. Nagaland School Education Department e State Level Teachers Award 2022 shanga lanyu lambau shongai bu nyan ngeklat kai. Award ko lanyu lambau auyo wai kambu kukai hoba student ai bu langkai do tiksimin sungba kuko education mai bu kukai hawan la kuko ki. Ho poi bu Teachers Award shanga government si Pausho School ham ga bu lanyu lambau sau je bu nyan ngeklat kai. Adako department e lanyu lambau samai bu nyan 2022 pua nyakai namai tuyula shanga ngeklat kai. Union Minister Dr. Jitendra Singh ai scientific ai indigenously developed quadrivalent HPVC vaccine kaman bu ngeklat kai. Met hanbu Delhi a lamtan leba Dr. Singh ai lau bu India bu shangbo bu indigenously kaman bu haujam bu hoba cervical cancer maudila bu shanga QHPV vaccine mai bu kaman bu ki. Hawai mangsi sau shat kanyat ka kaman nan kila bu ibu kongnyu shanga hawai langai. Hawai lau bu vaccine ho jekan la bu lele kambai hoba im yam Indian yodigai. Scientific ai vaccine kaman la laman bu kamslai panda wana hoba tauje vaccine ho noknya ai hapla bu lele kamla laila bu jawan ki. Dr. Jitendra Singh ai Prime Minister Narendra Modi Atmanirbhar Bharat nga bua ong ki toko lagoi. August kujina state a lambu jam lailu diba yobu shong ko laban la lap la kambu mai ko hau jam la Rising People's Party, RPP, Punjab State Chief Minister do le dogai. RPP President Joel Nagai lambu jam lailu dibu atigai hoba kane. Songlan boi bu kainong kai Tarn Taran District a jigan apugai. RPP ai Punjab Chief Minister e adik amin hadik bu atibu hoba Punjab a sangmai kibu aulagai alai ludi labu toko manglam kubu shanga olin bu ngedigai. Party lau bu RPP ai adako country a mailam bu hoba matli hanbu shong kaman labu. Civil Aviation ai bu Union State Minister General V K Singh retired ai lau bu drone industry kamang sau bu ayang si kamang sau bu la ikjai kula drone policy kambai. Hawai lau bu airspace ai bu pejan anjing ngauding tauje drone pidila lamlian ki. Private company drone kambua yaunak maidila government e Production Linked Incentive Scheme sungbagai. Met hanbu Delhi a FICCI e Making India Global Drone Hub a lamtan leba Minister e ngalo kugai. General Singh ai drone shanga country ho global hub je yaidila ai lamanla hoba hanbu kaman go kamlalaila hoba yonak maidila kambu shanga lagoi. Habu ngalang shong All India Radio Kohima station ga haudida. Shangbawa HIV ka sadanla treatment hoba HIV test kamjan? Kala HIV shat kia sigai treatment kama longa no positive lau nyu salang kila tikai. Kala HIV shat agi sigai kabuga sadanan kila mang jaila tikai. Test kaman HIV maudijan. HIV hoba AIDS ngela shanga 1097 hado juyula tikai. Ngetibu noknyagaibu mangdaga Nagaland State AIDS Control Society haudida. State ebu case pandawai shong sa kujindo ngau ngau gudo saudo je ondigo tanbu ang saudo laya Nagaland e COVID-19 positive case hanbu ngalang lak hapai. Case hanbu kanai Dimapur ga lai hoba ukasi Mon ga jebang laban gai. State ayong shat maibu ngalang ni hapai. Dau state a active case saudo je ki. Met Social Welfare Department panga Beren Integrated Child Development Scheme, ICDS project e Women Welfare Hall Jalukie Town a Poshan Maah 2022 lamdan ipugai. Lamdan a Child Development Project Officer, CDPO, Ensong Dishong Jawangai Poshan Maah ibu nyekjau hoba shong pejan lelabu ibu kongnyu shanga janyugai. CDPO Dening Yanbini Hamzo ye po wego shanga kongnyu lego nacho si po lak panggabu yaksa shong mang agongbu hoba na yopu nyula shausiung maibebu kongnyu shanga ngaulau kugai. Poshan pledge ko Anganwadi Samzoi Ram amanai ikjai legai. Jalukie ICDS project ayong CDPO's office Jalukie Town a block level a ipu lamdanggai holetgai. Uka Janat Nyat Cigarettes and Other Tobacco Product Act kotba flying squad ai educational institution kaijambo laman jauba masan sali habanan apugai. National Tobacco Control Program kabu representative DPS hoba Women Police Station kabu personnel yuan Uka Police Station officer in charge team leader ai flying squad laigai. Gotba ega kibu diga school kaijambo meter sa ngau sago masan sali ayakla ngedigai. Team ai akan jauba matsam laban gai hoba ikshat legai. Atako sunggubu masan sali ko Uka Police Station konga lailu digai hoba kanai team member pandau yogai. Chief Minister ebu Meritorious Scholarship Fellowship hapla kibu shong Capital Cultural Hall, BR Hill, Kohima, September ngawa lamdan lela bu. HSLC 2021 hoba 22 batch ebu mubu student ebu nyan ko board website .nbsenl.education.in ga haplabu. Official ngalangai Nagaland Board of School Education ai HSLC examination 2021 hoba 2022 ibu 50 meritorious student indigenous scheduled tribe ai award ko haplabu doko lagoi. Department ai award haplabu shongdo lamtana taubu school uniform yua nyusibau je yuan lawan ngayang kuga in and ngawa je sadan kidaila ngedigai. Prime Minister Narendra Modi country bu long kambu ngaulia pandodo long yang bu kambu ko Cochin Shipyard a tanap INS Vikrant shangbo bu indigenous aircraft la ikjai nonggugai. Indian Navy bu naval ensign han bu gai hawai ipula bu. INS Vikrant ko meter 432 saugo laugai hoba football lauyu shang kawan niding flight deck kibu yua laubu aine tanyubu taktang andik ngau saugo ki. Country a warship kibu doje ngau ne saugo INS Vikrant yangbau ki. India dauje country US, Russia, China, France hoba UK tigibu pianan aircraft ko luluibu kamanbu hanga kamla lailabu. Hobo August a GST heshaibu pejan saudonga kibu ka nam crore lakh je point lai samdo anggai. Tanbu bua je jadaibu lida nam crore lakh je point je nido ang kai ayan kigai. Ngaulawa France Ministry laubu taubu August a heshaibu pandawai CGST nam crore shong saudo laido ayan SGST a nam crore shong kujin do jeding IGST a nam crore 58 hoba seize ko nam crore 59 kigai. Akasa pais laiga nyaks nam ko phejan 37 ting kigai hoba domestic transaction yuan import service a phejan 19 kigai hoba danbu po jadaibu lida kibu doje tauba ong nyaks nam jongbo ki. Ngalang shong tonggo kongnyung ngalang pai nok maida. Prime Minister Narendra Modi hawaibu government ebu tikabu phejan ko pandaula kambu tuyubu kula hoba infrastructure maibu tangkula shanga ki doko laugai. Mokokchung Deputy Commissioner Shashank Pratap Singh ai National Highway 42 Mokokchung Tuensang lama Dikhu Bailey Bridge jagai. Hoba Nagaland School Education ai State Level Teachers Award 2022 shanga lanyu lambau shongaibu nyan ngeklatkai. Ngalang shong tonggo tau bisibau jia laubu ditlaba.